Ovi bad Eline I at light, hut trihis ved canton of Molde centrum. Huset ally rekneslia, pn backed up med utzicht over Moldefjorden ogidus the dekt Romstel salpin. City struer gammel, med silgrid hr ogidiprinker rontevarm volginin, had Ovi levd Eline I femten ear, Seiden mannen hens dude. Men Ovi var aldri virkelig Eline. Her morgen klokken sexvik net hun til leiden of jou and katter ved kuken vinduet. Hør ettermiddag kom hundin, swerend omkring hagen hens som gammel venner p besek, Ovi elsket dem au. Hun kent her enest of dem ved navn, her pels, her die, her lid. God morgen auf, esse hun ogip netteren til den store, oranst katten som ventet talmadig betrappen, har du hadden godnat. Elf mist maginin og nid hadit mo oves ben. Hun smilt og tak frem enskelmed mat, snart kom do Andre. Larf den lil svart katten med, hvite poter. Oscar, den gurg hunden med at ar som aldid hang ned. Olaf, den stor Newfoundlandschen som had blit forlit ved havnen for 2 siden. Og Iver, den gamel, scruplage jack thunden med ar penisen. Kom, esse uvi og sat at matskaler I hagen. Det nog til all, neboyen I mold since ovi var rar. Hun snakker med dyren som devar mennesker, husket for Johansen fra huset vedsiden av, hun oblitsaker I hadet. Men ovi brid segik, dyren var hans family nu. De stilt engen spørsmål, de dimt hennik, de bear elsket hen. Og hun elsket dem tilbake med hilset hirt. Det var en kald oktobermorgen da Noah forandret seg. Ovi sat ved kukenbordet med en kopp dampen kaffe, og set p 14. Taken hangtat over vene, og de fjern fjellin var nesten usinlig. Alf sat p vinduskarmen og sp hen. Du ser bekymret I deg, Alf, esse ovi og straktat hinden for y klu katten under haken. Og da, plötslig, hørte hun det. Ik med rin, men in I hadet. En stem klar og tidlig, jega sultan. Du glemt yg meg maiden, ovi rikket til. Hun seg rundt I ramet, engen varder. Bear Alf, som sat og sp hen med de stor, gul ginin. Hello, esse ovi menskjelven stem. Du hyrer meg, esse stemmen igen. Det var Alf stem. Dipped in I hated hens. Ovi reis seges for dat stolen veltet. Kopenfalt I gulvet ogik nest. Kaf spread seg utover de høyt flissing. Hirdet hamret I bristet. Det ek milig, husket hun. Jeg blur gal. Du blur ik gal. Esse Alf, og den gangen var ovi sikker. Stemmen kom fra katten. Du hyrer meg endelig. Jeg har ventet lenge. Ovi stidit seg mo benken, handin skalv. Han lukket ginin hart, net dem igjen. Alf satter fortset, men nu kicket katten pihen med noe som lig net ... Forstels, hvordaan ... beginte ovi. 42 a klar nu, esse Alf, 40 hirdet dit appent. 40 du har elsket oss lenge baruen mellem vir verdiner endelig har bratt sammen. Ovi sinds galvet svingt under fatin. Hun sat seg sagt ned p en stol, taken siktet I handin. A jeg sick, spurt hun, a det et slag, demons. Du a frisk, esse Alf mild, det en gave ovi, ik en forbanels. De nastdagin var kautiski, her gang ovi med et of dyrin, hurt hun stemmin dyrs in I hadet. Larf fortaldi hen de kaldi netin I en work gate for hun fant oves haga. Oscar delt historien gutten samplied y spark hem for han rumt. Olaf beskrev valelsen of y vir Eline vedhavnen, y skip kom ogg, y vendip non som aldri kom tilbake. Jeg vist du vilta I med meg, esse Olaf med den dip, varm stemmen. Jeg luktet snillhetenden help fra vene. Ovi grid af de farstuken, ik av frikt, men av overveldos.
Why hire Dyrs Historier, Dyrs smarter, Dyrs kurliet til hen, det var for my Weiber Eileen, forsker det med meg. Spurt han en kveld, skitten I stund med all fem dyren rundt seg, hvorfor nu? Iver, den gammeljack thunden, leftet hadet fra potten, hans stem var svak, men klar. 42 ensam, Ovi, 42 har mistet tron p menneskin. Men du har alltid tra pias, vi din bro tilbake til verden. Men jeg snakker ik med mennesker lenger, se Ovi still. Jeg vet ik worden, kanskje det appetite weiler igen, se Iver. I Molde centrum levdet en et liv parallelt med Oves, p torget ved huset hold en grupp pensionister til hør onsdag. De drakk kaffe, spillkort og diskutert alt fra politikk til verret. Ovi had sett den mainganger en chiar han handlet mat, men han had alltid ggt forbjuten ych. En onsdag morgen, mens Ovi var på vei til butikken, stoppet en av kvinnen hen. En skyled kvinnen, han var omtrent på Oves alder, med vennlighetstegn og et varmt smil. Idet du som burro fight huset neslia, jeg har sett deg med dyren for deg. Ovi nikket forsiktig. Ja, det meg. Jeg heter Carrie, kvinnen, jeg har alltid bointret deg for det. Ik menst har segtid til hjälp hjemløse dyr. Ovi fått noe varmt spri seg I brystet. Takk, han sapt, det betyr alt for meg. Vil du bli med oss på kaffe, spurt Carrie og pekt mot gruppen. Vi bare noen kjedelige gammel damer og men vi lærer meg. Ovi var ferd med nei, som han alltid gjorde. Men da hørte han alf stemmen I hadet, selv om katten var hjemme I hagen. Si ja, Ovi, priv, Ovi takken dippust, ja, han. Det vil verd heigellig. You can gik Ovi begynte bli med pionsdag skaffen. Han lært kjen Carrie Bjørn, Salvik og Herald. Det snakket gammeldager I Molde, barnebarn, fjellturen depleid toffer alderen tak over. Ovi delt leit seg selv til begynn med, men etter net seg. En dag fortalte han dem mannen sin, hvordan han døde plutselig av et hjerteinfarkt mens han fisket I fjorden. Hvordan han had foltet en del av hen døde med ham. Men dyren, Ovi still, det reddet meg. Det ga meg en grunn til sti opp her morgen. Du har et stort hjert, Ovi Carrie og tak hans hender overbordet. Men Ovi fortalte dem aldri stemmen. Ik an, det var for rart, for utenkelig. Han var redd vil tra han had blitt gal. En kveld I november, mens Ovi satt ved peisen med fanget, kom samtalen han had fryktet. Ovi alf plutselig, det noe du vet, hva? Spurt Ovi og strikk over den orange pelsen. Iver blør snart bort, Ovi stivnet, hva mener du? Han gammel, kroppen hans sliten, han har levd lenger enn de flest hundredeer, men nu tiden kommet. Han vil forlate oss snart, begynte ren nedover Oves kinn. Nei, hvisket han, Iver, en. Han klar, alf mildt, men han vil at du skal vite det. Han vil at du skal være der en detsker, han vil ikke de alene. Ovi hold alf tett inntil brystet og gritt still. Han had mistet meg allerede, hvordan kan han bor miste en til? To dagger center, tidlig morgenen, fant Ovi Iver liggen I hagen. Den gammel hunden pustet tungt, ginen var halvt lukket. Sneen had begynt falla let over Molde, og det la et vitep over churn og taken. Ovi satt seg ved siden av Iver I det hvitgresset, la hinden på den gurg pulsen. Jeg hør, fusket han, jeg hør hosia deg. Ivers stem var svekere enn noensin, men fortsetter. Takk, Ovi, for alt du har gjort for meg, for ren med kurliet. For du takk meg indo engen andre vil. Du takker meg,
Ove Gurkvalt, Jag Skull Tak Dig. Du ga meg mening igen, du al jor det. Vi trenger verandre, Iver, det har vi alltid gjort. Mennesker og dyr, vi es forskjellige, vi elsker, vi lider, vi hater. Vi strek over hodet hans om igen, jeg kommer til sav deg meg. Jeg vet, Iver, men jeg vil alltid være der. Minnet, hørte, vinden som blazer gjennom hagen din. Dau, still fredelig, lukket Iver ginin for siste gang. Pusten stanset, hørtet slettet slay. Vi hold ham lenge, grit in pelsen hans, mens snegging landet p dem big. Begravelsen behold hagen, vi gravdet hull under det stor appleter, der Iver altid had ligget savet sommeren. Han packet ham in det raid teppet han elsket, la ham forsiktig ned dekket ham medjur. Elf, Larf, Oscar Olaf set in circle runt graven. De ingenting, men hørte Dyrs tanker, sorg, kierliet, taknum liet. Han var den best of oss, Oscar til slut. Han var VVR Vogter, Olaf, han vil aldrig bli glemt, Larf. Sat en enkelstein p graven med Ivers navn risset in. Han stoder lenge, et overfjorden fjellin som glittret etter med axelen. Den dagen var ik p torget, carry bekimret seg bestem seg for besuk hen. Han gikk op den brat rek nesliabaken banket p duren til det fight huset. Pnet, janin var raid of grit. Har skied, spurt carry bekimret. Iver dude, still. Hunden min, han var gammel, men jeg savner mig. Carry track in varm klem, jeg beklager stipt. Jeg vet hvordan det mistet en kjær det sat stund drak te. Fortalte Iver, aldering, hur mig betyd for hen. For han kan stop seg selv, kom sannheten ut. Jeg hyrer dem, plötslig. Jeg hyrer stemmen Dyrs, dyren stemmer, hadet mitt. Jeg vet det høresgalda, jeg vet du vil tra jeg gal, men det sant. Jeg snakker med dem, de snakker med meg. Carry sp hen lenge, ventet p latter, p vantro, et carry skal seg ogg. Men stedet smult carry milt, jeg tredeg. Havet hadet, du jer. Min bestemor, carry sagt, had sam gave. Han snacket med dyren p gruden VVR, jeg det med egni jeg var leiten. Han fortalte meg noen mennesker har en forbindelse til naturen som andre ikke har. Det sjeldent, men det virkelig, vi begynte weigert igen, men den gangen av lettelse. Jeg trad jeg var alene med det. Du ikke alene, carry tak hans hender, ikke lenger. Mandatin gikk, vinteren tak mold sitt grep, snin dekket by en samme tikt, fud altep. Vi fortsatt med dyren, fortsatt snap med dem, bed heid en tanken. Men nu had han menneskin, carryable en enkerven, gjennom henmet flør. En dag foressel carry no uventet, du startet et dyrehjem. Et light fristed for hjemløse dyr mold. Du har plassen, du har kjærligheten, jeg kan hjelpe deg. Sp hen forbauset. Et dyrehjem, ja, carry entusiastisk. Vi kan stitt fra kommunen, jeg kjenner folk huset. Du kan gi des dyren et hjem mens vi letter etter permanente familier til dem, vi tenkt p det. Tanken var skræmmende, men samtidig, spændende, tror du virkelig det kan fungere, jeg vet det kan. Carry bestemt. P voren net Oves Fristed officielt. Det lille huset nesliable et kjent sted mold. Folk kom med hjemløse katter hunder. Tak med dem, all med peeped armor.
Han ansat en ang dierlig, Maria, som jobbet frivillig helgen. Men det mest special var worden ovi vist njaktig hva for dyr trengt. Han vist NCR en han var syk for symptomen vist seg. Han vist NCR en kat var red eller traumatizert. Han vist alt fordi han hurt dem. Du har en special gave, esse Maria en dag, dirin stoller p dag umedelbart. Jeg har aldri sett noe lignende, ovi bear smelt. Hameliten var trygghozia keri, og det var nok. En sommerdag kom en ung jente, kanskje gammel, tilfristedet med ferensen. Det had funnet en liten, hukatunj ved veien. Kan du hjelpe han, spurt jente med stor, bekymret gyn. Ovi tak katangen forsiktig hendin. Umedelbart hørte han den lille stemmen, svak og red, jeg vil ha mamma. Jeg vet, lille venn har fisket ovi, vi skal finne deg hjem. Et treit og varmt hjem, han jente. Vil du ta vær på han? Gentes ansikt leist opp, kan jeg husferen din sier det grit, ovi og smelt. Feren nikket, og jente tak katangen min med den mest styr omsorgen. Ovi dem han nedover stien, og fullt noe feil hjertet, tomhet, ikke samhet. Men mening, kjærlighet, HPP, heisen kom igjen. Et had ggt siden Iver dude, ovi stoved graven under epleter, med en buket vil blomster hendin. Du had ret, hun still, jeg trengt wifen veien tilbake til menneskin. Og durin vist meg worden, vinden blegs gjennom trørn, ruslet bledin. Og for et jiblik, helt tidlig, hørte ovi Ivers stem en siste gang. Jeg stolt av deg, ovi, fortsatt elsk, fortsatt liv. Ovi smilt gjennom treen, han la blomsten på graven, strikk over steinen en siste gang. Gikk han tilbake til huset, der Alf, Larf, Oscar og Olaf ventet på han. Der Carrie satt på trappen med to kopper damp en kaff. Der livet, endelig, fullt helt igjen. Klar for en ny dag, spør Carrie. Ja, ovi, jag klar. Og I hadet, som en kor av stemmer, hørte han alderen si det sammen. Vi elsker deg, ovi, takk for at du ser oss. Takk for at du heirer oss, takk for at du elsker oss. Jeg elsker dyr og visket ovi, all sammen. Solen brid gjennom skyen over Molde, kastet lys over fjorden og fjellin. I hagen til det lille hvite huset neslige var det litt av latter, John katter, bfend hunder og hørte til en kvinn som endelig had funnet sin plass I verden. En plass der mennesker og dyr snakket sam sprik, kjærlig gittens sprik.